Happy birthday, Lola Tita. Stay healthy always. Enjoy your day. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Tita! Happy birthday, Lola Cynthia! From Bicol to Bulacan. So, ang wish namin sa iyo is good health, syempre, long life, and more blessings. Happy birthday! Happy birthday! Tita Ninang, stay healthy po. We love you. Hi Tita! Happy birthday po! Enjoy mo lang po ang birthday mo and good health, long life, and more travel with Ate G. See you soon po sa inyo. God bless! Mwah. Happy 65th birthday, Ate Cynthia. More birthday to come. More candle to blow. Ingat sa iyong kalusugan. Nagkakaroon na tayo ng edad. Miss na kita. Happy birthday. God bless. Ingat palagi. Happy birthday, Ate Cynthia. More birthdays to come. See you soon. Di ba kami invited sa birthday mo? Hello. Kamusta kayong lahat dyan? Binabati ko ng happy birthday ang aking pinsan na kakambal ko. Sana maging happy ka sa birthday mo at more blessings to come. Again, happy birthday. Happy birthday, Cynthia. Love you. Hi Ding. Happy birthday on your 65th birthday. Watang kamaan na gusto galit mo. Kaliyog tinyo ni Sammy man 65 gali. Abay pa nga makalambot pa ikaw it. Abo pa nga birthday nga parehod kay nanay mo nga mag-80 plus na baskag man gapon. Kung lapit laraan, mamunsyon manad kami ni nanay mo galing ngay layo. Sige lang. Happy birthday lang uman. Kabay pa enjoy your special day. Bye-bye. Hi Ding! Happy 65 birthday! Kabay patawan ka lang permit mayad nga lawas. Nga makaabot pag edit 100 years. O just ning tining Happy birthday, Ding! Ang bahay ko nalipatan mo ron siguro ako, ge. God bless Ding! Love you! Hello Ding! Happy birthday! Mayad lang nga pag-celebrar kang imong ika-65 nga kaadlawan. Kaimo iti imong mga unga. Pasensya, uya kita kuhan sa bye-bye ngaya, ay manan ko imo gidya imong ginakihedlawan ang bye-bye kung mag-uli ikaw. Enjoy your day. Happy birthday. Love you. Happy birthday, Ate Cynthia. Ate Cynthia, happy birthday. Sana maraming birthday ang dumating sa iyo. Thank you. Happy birthday na. May dangalawas per me ka. God bless you. Happy birthday. Dahil makalambot ikaw ito sa akin edad. Pangamuyo mo nga makaparehas sa aking edad.